selline sportlaste areng oli suht hiline, siis seoses sellega võib-olla ütleme esimestel kursustel oli pigem ikkagi õppimine esirinnas ja sport selline teisel kohal, et aga tõesti mäletan, et juba neljandal kursusel, kui tõesti spordis juba sellised suuremad saavutused olid silme ja see tahtmine oli suur, siis ma mäletan, et jah, et kui käia kaks päeva korda päevas trenni, siis vahepeal loengutas ka, siis vahel ikka kippus pärast sellist rasket trenni silm kinni loengus vajuma. TTÜ on üldse üks väheseid ülikoole, kus tegelikult on ka väga edukalt toimiv selline spordiosakond. Käime ka tööl või tegelikult millegi muuga, siis tegelikult selline füüsiline aktiivsus igal juhul suurendab ka meie vaimujõu potentsiaali, nii et arvan, need asjad käsi käes toimivad väga hästi. Muusika on inimese jaoks ja samamoodi siis ka üliõpilase jaoks üks niisugune nagu vaimse mõnu tekitamise üks vorme. Ma tahaks väga loota, et neid üliõpilasi, kes lisaks õppimisele ei osale kultuurielus, et neid üliõpilasi on väga vähe. Ja sel juhul ma ütleks nendele ka, et palun tehke kiiresti midagi.